Naihatod na sa iyang lubungan sa Santo Niño Memorial Park ang nabo ni Rosel Bandojo kasuudma. Si Bandojo ang 17 anyos na daragitang nawara ninharo sarong semana. Asinado kaya na mayo ng buhay sa sarong bakanteng lote sa MT Villanueva Street, Liboto, Naga City kang Hulyo 28. Antes ang lubong, kanakaaging Martes, nagkondusir ng prayer vigil asin walk for justice ang mga kapamilya kan daragita. Nainatindiran man kang Kamsur National High School Alumni Association, mga paratukdo, asin ka mga nakikisimpatya sa pagkagada ni Bandojo. Sigun sa tagapagtaram kan Naga City Police Station na si Police Staff Master Sergeant Tobias Bungon, maski nailubong na si Bandojo, day sinda mauntok na day mapanimbag ang mga guminadan sa daragita. Katunayan, hinagadaan ninda sa panrehiyonal nindang opisina na magbilog nin task force na matutok sa kaso kan biktima. Special Investigation Task Group is binubuo lang naman yan para sa mga heinous crimes, mga sensational crimes, and other crimes. Kagaya nito, na hinihingi natin ng kaagarang hustisya, pagkakaresolba ng kaso, kailangan talaga tulong-tulong. Mientras tanto, gikan sa anom na persons of interest, apat padigdi ang pigi-imbestigaran kang PNP, na posible daang may kinaaraman sa makangurungirhat na sinapo ni Bandojo. Tayo ginagawang proseso niyan kung paano natin malalaman kung yung person of interest meron talagang magkakaalam sa nangyaring insidente. Okay. May process of elimination tayo. Yan tinatawag natin, process of elimination. Na halimbawa, itong una, person A, sa ating ginagawang proseso na pag-alaman natin na wala naman palang alam, alisin na natin yon hanggang eventually mag-come up tayo sa kung sino talaga may alam. Sa ngunyan, hustisya para sa saindang kapamilya ang padagos na pangapodan kang mga nabayaan kang biktima. 300,000 pesos naman na nagahalat na reward money sa sisay man na makakatukdo sa kagibukan panggagadan. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.